Ginsisiguro ni Police Lieutenant Colonel Silver S. Cabanillas han Borongan City Police nga gin-iimbestigaran na hiton mga awtoridad an nagsasarang yana nga gun threat, kon diin nahidadabi an Llorente National High School ngan Lalawigan National High School. Base dida han nagsasarang nga mensahe, may-ada nagplaplano hin panmusil ha Llorente National High School alas 8:40 han aga yana nga adlaw. Ha gilayon nga ginios an mga awtoridad ngan nagpadara hin mga personnel ngadto hini nga mga campus. Kasumpay hini, ginpapahinumdom ni Police Lieutenant Colonel Cabanillas nga an bisan hin-o nga nagbubuhat hin sugad nga mga pantarhog online, minor de edad man o diri, mahimo mag-atubang hin kaangayan nga sirot ha ilarom hiton balaod. Regarding naman po han mga nagkakalat yana nga mga gun threats, mga threat hin panmusil, this matter is being investigated right now by our office. So, reminder hiton mga kabataan nga nagpapakalat hini nga mga messages. So, please stop it. And ongoing po it amon investigation. Once ma-find out kon hin-o iton mga perpetrators hini nga mga acts, so ma-file kami hin kaso against sa iyo. And ha public, diri dayon mag-ano, tumuod iton mga nagkakalat nga mga messages. So, but stay vigilant la po kita. Ongoing po iton amon investigation about hini nga mga perpetrators hini nga mga acts. Pagklaro hiton mga awtoridad, an hin-o man nga mapamatud-an nga nagbubuhat hin pagpasarang hin bomb ngan gun threat in pwede makasuhan ha pagtalapas han Presidential Decree 1727 o an Anti-Bomb Joke Law in relation to Republic Act 10175 o an Cybercrime Prevention Act of 2012. Nagpagawas gihapon hin mensahe an DepEd Eastern Samar Division kasumpay hini nga panhitabo. Ginsisiguro han departamento nga gin-iimplementar an ngatanan nga mga child protection protocols para ha seguridad han kabataan. Ginsuspende gihapon an mga klase han mga apektado nga eskwelahan. Ginsisiguro gihapon ni Police Lieutenant Colonel Cabanillas ngadto ha mga kag-anak nga iton mga eskwelahan in mahugot nga ginbabantayan hiton mga police personnel han Borongan City Police Station. Para po iton aton mga parents, mga guardians, iton aton mga kabataan, iton aton mga estudyante. So, rest assured nga iton aton mga eskwelahan is ginsi-secure iton aton mga personnel with Borongan City Police Station. May mga schools na may-ada naton mga naka-deploy nga mga police personnel for their security. Ha lain nga bahin, nahisalawad na ha opisina hiton prosecutor an kaso may kalabutan ha nahitabo nga bomb threat ha Eastern Samar National Comprehensive High School. Ha pagkayana, sumala hiton Borongan Police, duha ha mga perpetrator an nagsumite na han ira counter affidavit. Hini nga kaso, upat nga mga minor de edad an nahidadabi, kon diin duha in 15 anyos, usa nga 16 anyos, ngan usa gihapon nga 17 anyos. Ha pagkayana, gin-aadman pa iton kaso, ngan maagi pa ini ha mga legal nga proseso antes iton pinal nga desisyon han korte. Tikang ha syudad Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.